Hello guys, welcome to my channel. Jotono lamsok norokno haino hai tisa tini channel, ani channel o kwtal video bai hwnkhe, tini haino hai norok bwskang ang tisa kwtal video bai khlaiwi norok thani o phai nukjak phaikha norok title tei thumbnail o nukha haino hai tini video tamno thangwi tong norok saiman khana hwnkhe tini no collection sokai ri phaio kangnwi amo hwnkhe eko omo haini jat, rignai collection omo haini jat, hwnkhe chini Tiprasa dress no omo bo Tripuri rokni hini sinijagwi tongo hwnkhe omo hai rignai ani thani haino hai tisa kangnwi phai sokpai rwphaikha collection o kangnwi rignai no phunuknani bagwi ang tini norok thani phaimano sokphaikha hwnkhe norok tini video no puila ni simi paithak jora soiwi nai tongwi hwnkhe phaidi rignai naimani phaising thanglai. Eko norok nugwi tongkhana tabuk ani yago kangnwi tongo hwnkhe kangnwi no ang tabuk norokno phunukgano omo collection tabuk sokpai rwphaikha ani thani o hwnkhe abono ang norokno tabuk phunuknai. Chwng puila o nailaiya eko pink colour ni eko omo khe mo hai. Norok nukha nai eko omo pink colour, omo hwnkhe white, omo yellow hwnkhe omo white, omo pink, omo hai kheno rijak eko. Eko omo hai wngnai hwnkhe omo kotorma kolokma ang aswk joto karwi phunukglak norokno eko norok nugwi tongkhana norok nai tongdi. Hwnkhe mo eko omo hai khe. Eko omo khe rignai hwnkhe je paina muchungnai rok screen mobile number rijak tongo norok dakti dakti kwrwngdi dakti kwrwngmani bisingtwi kokdukni marini bisingtwi mani borok mani price hai manai. Hwnkhe omo hwnkhe pink tei white yellow colour ni rignai omo eko mix khaijak. Hwnkhe omo khe rignai ta bini rikutu nai. Rikutu bo eko abo haino rikutu bo same to same khe rijak, gana yang kinar bai kinar hwnkhe pink aboni pore white aboni pore yellow khe kwcharo tongnai ta eko hwnkhe omo hai khe eko graph da. Hwnkhe mane eko mo hai khe tola khe mo hai khe rapjak belai kheno, belai kheno naithok khe rapjak hwnkhe mo hai. Hwnkhe mo khe bini rikutu ta hwnkhe bini chador mo khe bini rikutu hwnkhe omo eko je yellow colour pink tei white gwnang je nangwi tongnai rok je hamjagwi tongnai rok paina muchungwi tongnai rok dakti dakti kwrwngdi mobile number ni bisingtwi kok salaimani bisingtwi bini morokmani ba bini price hai manlainai. Hwnkhe hai hai tabuk tei sai sai nailainai tei kaisa hwnkhe eko omo khe mo hai colour ni hwnkhe omo ang no phunukgano tabuk. Eko oro green tongo, omo jotono jori gwnang do, omo khe jori gwnang, oro green tongo. Hwnkhe omo khe white ya, omo tam colour jani eko norok nugwi tongkhana, omo tam hai colour jani kaisa, tam jani bo. Hwnkhe omo green, hwnkhe o jaga eko omo hai. Kisa pink hai bo wngo tamo do, pink ya, pink le pink ya, omo tam jani hai, kuphur rereni. Hwnkhe eko omo khe, hwnkhe eko norok nugwi tongkhana omo. Omo hwnkha khe rignai eko. Omo jotono jori gwnang, hwnkhe omo khe rignai, hwnkhe tabuk bini rikutu nailaiyano, eko norok nukkhana omo khe rignai. Hwnkhe tabuk bini rikutu nailainai. Bini rikutu bo abo hai kheno rijak. Bini rikutu khe mo gana gana kinar bai kinar hwnkhe green, aboni pore oro yellow je oro bwthai kisa kisa tongo, omo camera o sijakya. Tei aboni pore eko omo colour, hwnkhe tei aboni pore kisa yellow, hwnkhe aboni pore green. Eko hwnkhe norok nukkhana. Hwnkhe omo khe bini rikutu green ni. Mane tei kisa norok nugwi mankhana ani thani o collection tabuk kangnwi sokpaijak tongo, rignai bai rikutu set, hwnkhe je nangwi tongnai rok eko omo colour bai, omo colour ni, hwnkhe pink bai, omo green colour ni, hwnkhe je nangwi tongnai norok dakti dakti kwrwngdi, kokdukmari rijak tongo norokni mobile screen o, hwnkhe kok salaimani bisingtwi bini morokmani ba bini price hai manlainai. Je hamjagwi tongnai rok dakti kwrwngdi tangwi hwnkhe dakti no pai thanai. Hwnkhe bo tabuk je cholwi tongmani tabuk omo hai cholwi tongo, ba omo hai kanlai tongo, ba omo hai rignai belai kheno mane tak tam hinani mane nabo naithok ta kanwi jesa borok phano ba joto borok no kanwi akhunwi naithogo. Aboni bagwi norok painani bagwi ta lerdi, dakti dakti no kwrwngdi, tei mane dakti no pai thangnai, karon pai thangnai hwnkhe aboni bagwi norok phabar pai narwkdi je hamjaknai rok omo colour ni. Hwnkhe aboni bagwi no ang jephuru ani thani collection phai, ang aphuru no norokni thani phai nukjagwi, rignai no tubuwi phaiwi, norok thani o nukjagwi video khlaiwi upload khlai maro. Tamoni bagwi hwnkha khe norok dakti dakti nukha hwnkhe se, naikha hwnkhe se, nukha hwnkhe se pai nani hwnkhe aboni bagwi hwnkhe bini price ba bini morokmani, norok ano text khlaimano, mobile number rijak tongo, hwnkhe norok kok salaimani bisingtwi bini morokmani saimano. Hwnkhe aboni mane tei kisa norok ani oro o fix price ya, je rate samani abo ya, kom bes khaino manai, kisa kom khaino manai. Aboni bagwi norok bo rang bai paimani ba norok hamjagwi paimani ba rignai quality naidi, kaham naidi, tak kwchajak naidi, yapai naidi, bini joto norok naiya khoni ano norok pai phai mano. Aboni bagwi norok ta lerdi, dakti dakti kwrwngdi. Hwnkhe tini ni video to sini sinai hwnkhe, hani hai kisa kwtal video bai next jora o teisa hani hai rignai collection phai khe ang norok thani phai nukjak phainai. Hwnkhe abono belai kheno hambai norok tini ni video puila ni simi paithak jora nai tongmani bagwi jotono no hambai, khulumkha.